في هاد ليكزيرسيس غادي ندير التكملة ديال التصحيح ديال الامتحان الوطني ديال 2020، شعبة الهندسة الكهربائية، تخصص الصيانة الصناعية. البارتي الأولى ديال في ليكزيرسيس 4 في الشيمي كاين في دو بارتي انديبوندونت، كاين البارتي الأولى هي ايتي دين سوليسيون اكوز دامونياك، كاين لامونياك ان اش 3 ان اش 3. هاد لامونياك ان اش 3 في البداية عنده تركيز سي زيرو اللي هو فورت كونسونتراسيون، تنقولو اس زيرو دو كونسونتراسيون سي زيرو اللي هو قوي بزاف. ابخي ملي تنديرو ليه واحد 10 مليون 10 ليون 100 فوا سي تادير تنقصو ليه التركيز ديالو 100 مرة اللي تيولي لنا التركيز ديالو هو السي بي، اللي هو السي بي اللي خاصنا نكالكيليوه في التتمة ديال ليكزيرسيس. دونك هاد السوليسيون اللي هو اس زيرو، السوليسيون اس زيرو غادي نديرو ليه دي ليون، غيولي عندنا التركيز ديالو السي بي. ابخي هاداك السوليسيون اس بي غنديرو ليه الدوزاج، علاش نديرو ليه الدوزاج؟ بوغ كالكيلي نعرفو الكونسونتراسيون دو لا سوليسيون اس بي لي اللي جي درنا ليه دي ليون، اللي درنا اللي حصلنا عليه حصلنا عليه لان درنا دي ليون ديال المحلول اس زيرو. قال لك في الكيستيون الاول اكريغ ليكواسيون دو لا رياكسيون دو دوزاج. دونك حنا ان اش 3 ان اش 3 ودرنا ليه الدوزاج باش بي اش 3 او بليس. دونك دونك عندنا بازيك، عندنا سوليسيون بازيك بليس سوليسيون اسيد اسيد كلوريدريك. دونك هاد كيستيون توجور ما تلقى بازيك بليس اسيد تعطونا لو، يعطونا اش 2 او بليس ان اش 4 بليس. علاش؟ حيت كاين واحد الاش اللي كاينه في 3 تتنقص واحد الاش من 3 تتمشي لنا الاش 3 تتولي ان اش 4 بليس. بالنسبه ايكري لك اليكيفالونس، قال لك لك ايكري اليكيفالونس لا رولاسيون انتر سي بي سي ا في بي اي في ا او في ا او في ا او افي كلك في ا او لو فوليم دو لا سوليسيون داسيد فيرسي اليكيفالونس. دونك هنا عندنا في ليكيفالونس اون لا كونتيتي دو مول دو لا سوليسيون اس بي، la quantité de la mole de la solution SB est égale la quantité de la mole de la solution SA versée. Allez, versée, yani, fait que le poids de l'équivalence, chal, khouina, chal ajoutina, chal ajoutina de la quantité de mole à la solution SB. Idem, fait le halas à tous les adnés, y a donc YSCB. La relation qui existe ici, CB fois VP est égal à CA fois VAE. Voilà les réponses. L'équation de la réaction de dosage, c'est NH3 à cause plus H3 au plus à cause donne NH4 à cause plus H2. Municipal à l'équivalence, un poids de l'équivalence, on a CP fois VP est égal à CA fois VAE. Question 1, 3, Galk montre que la concentration de la solution SB est égale à 10 puissance moins 2 mol par litre. D'après la question numéro 1, 2, on a CB fois VP est égal à CA VAE. Donc CB est égal à CA fois VAE sur VP. Graphiquement, on détermine le volume ajouté à le poids d'équivalence, à le poids d'équivalence, l'équivalence. Donc on a VAE est égal à 15 ml. Application numérique, on a CP est égal à 10 puissance moins 2 fois 15 sur 15. Donc CP est égal à 10 puissance moins 2. Quelle est la question après le calcul? Après le calcul de la solution ASP, quelle est la deduire si 0? كيف قلنا قبيله ان السي بي حصلنا عليها باش حيت شدينا السي زيرو ونقصناها ب 100. دونك اون لا غولاسيون كي اكزيست اونت كي لي سي زيرو اي اس بي سي سي زيرو سير اس بي ايتيغال 100، سي زيرو سير اس بي ايتيغال 100. دونك سي زيرو ايتيغال 100 سي بي 100 سي بي. دونك سي زيرو تساوي 100 سي بي اي ابليكاسيون نيميريك سي زيرو تساوي 100 فوا 10 بوسوس موان 2 تساوي 1 مول بار لتر.
Quelques questions 1-4. Choisis parmi les indicateurs colorés suivant l'indicateur adéquat, suivante l'indicateur adéquat pour réaliser ce dosage. Justifie votre réponse. Quelques hna شكون هو الانديكاتور كولوري دي بيان سير لي غايديتي لي غايكالكيلي هنا بي اش يعني غايكالكيلنا بي اش في الدوزاج دونك حنا بغينا واحد حل الانديكاتور كولوري اللي البي اش ديالو يكالكيلي لنا بالدبس بي اش او اللي يكالكيلي لنا بي اش او دونك بي اش او ديال هاد الانديكاتور كولوري او لا زون دو فيراج ديال هاد الانديكاتور كولوري خاص بي اش او تكون تنتمي ليها. Donc la réponse va être comme ça. Bénisbe la question de calcul César. Donc puisque c'est en déliant 100 fois la solution S0, puisque en déliant 100 fois la solution d'ammoniac A0 pour préparer la solution à cause SP. Donc on a C0 sur CP est égal à 100. C0 تساوي 100 سي بي اللي هي تساوي في ابليكاسيون نيميريك 1 مول بار لتر. بالنسبه لكيستيون 1-4 قال لك هو اللي فيه ديتيرميني لانديكاتور اديكوات بويسكو لا زون دو فيراج دابخي لو غراف غرافيكمون اون بي اش او il existe بي اش او كومبري انتر 4,2 اي 7 ممكن دير تا 4,8 تا هي صحيحه 4,8 ماشي مشكل اذا درنا بي اش او انتر 4,2 و 7 ولا دير انتر 4,2 و 8 تاهي صحيحه بوسكو لا زون دو فيراج دو لانديكاتور روج دو ميتيل اي 4,2 6,2 دونك بي اش او سي اكزيست دون اون دونك بي اش او سي اكزيست دون لا زون دو فيراج دو لانديكاتور روج دو ميتيل دونك لانديكاتور اديكوات بور رياليزي سو دوساج اي روج دو ميتيل. بالنسبة دابا دو ايتي دو لا سوليسيون اس بي قالك لا ميزيغ دي بي اش دو لا سوليسيون اكوز اس بي دون بي اش ايتيغال 10,6 في الكيستيون اه اكريغ ليكواسيون دو لا رياكسيون دو لامونياك افيك لو دوزيام دو دو كالكيلي لا كونسنتراسيون مولير افكتيغ دي زيون هيدروكسيد اش او موه dans la solution SP. Donc, l'écrire l'équation de la réaction de l'ammoniac avec l'eau, c'est-à-dire NH3 plus H2O, c'est-à-dire. Donc, il donne NH4 plus H au moins. C'est-à-dire l'équation de réaction. Puisqu'on a calculé la concentration de H au moins, حتى لو شي واحد ما كانش عارف l'équation qui va être déjà calculé la concentration molaire effective des ions hydroxyde H au moins dans la solution SB, donc la fin de la H au moins, d'ailleurs, c'est de deux calculer la concentration molaire effective des ions hydroxyde H au moins dans la solution SB. Donc, on est en train de la relation de KE. KE est égal à la concentration de H au moins fois la concentration de H3 au plus. Ou KO déjà à ta fille d'exercice, il y a 10 puissance moins 4, 14. Binisbel de 3 calcule le taux d'avancement final de cette réaction. Taux final, toujours la relation qui permet de calculer le taux, c'est-à-dire l'avancement final de cette réaction, c'est taux égal x équivalent sur x max. De la solution SB. L'équation de la réaction de l'ammoniac avec l'eau, si NH3 à cause plus H2O, l'éther est égal à NH4 à cause plus H au moins. V2, on a calculé, c'est le calcul de la concentration H au moins. On a KO est égal à la concentration H au moins fois la concentration H3 au plus. Donc, concentration H au moins est égal à KE sur concentration H3 au plus. بالنسبة للكونسنتراسيون ديال H3 أو بليس هي 10 بويسونس مون بي اش ديزا بي اش هي 10,6 دونك ابليكاسيون نيميريك اون كونسنتراسيون اش او موان تيكال 10 بويسونس مون 14 على 10 بويسونس مون 10,6
Puis il y a 10 puissance moins 3,4, il y a 3,98 fois 10 puissance moins 4 moles par litre. D'avancement final. Calculer le taux d'avancement final. Donc, qui me dit le taux est x équivalent à x max. Donc, x équivalent à la quantité de mol في l'équivalence, في l'équation de réaction à l'équivalence, à x max. X max est le média, c'est-à-dire la quantité de mol initiale. Donc, on a x équivalent à h au moins fois v, le volume. Ou x max, le quantité de mol x max est initial, c'est-à-dire cb fois v. L'IA h au moins cb est calculé à 3 facile 98 fois 10 puissance moins 2. Maintenant, on va faire le pourcentage à 3 facile 98 fois 100. La deuxième question de 4, c'est de calculer le quotient de la réaction. Ou de montrer le quotient de la réaction est égal à 1,65 fois 10 puissance moins 5. Donc, le quotient de la réaction, on a